Fel fan hyn yn y gegin te, mae Catrin mynd i baratoi pwdin i ni. Ond Catrin, mae rhaid i ddweud, oedd yr aubergine bake na yn hyfryd. Wedi plesio, Mae wedi bita un cyfan. Ti'n bita un arall, ti'n gallu gyrraedd o, ti'n cael y cyfle. Gobeithio bod digon o led y ti ar gyfer y pwdin. Gornel. Felly, tarten proffesiynol, yn disgwyl yn proffesiynol, ond syml iawn i wneud, a dim eisiau ofni. Felly, wneud wych tarten unigol i ni'n mynd i fod yn wneud, fi wedi wneud un mawr fan hyn a just dwblu rysait. Mae pawb yn gwybod fel i wneud crws, mae'r eseitiau ar y wefan dyn ni wedi wneud yn y gorffennol. Na gyd fi wedi wneud rhai'n hunan fan hyn, ond wrth gwrs mae digon o ddewis yn yr archfarchnad y fi hyn i brynu rai un mawr neu rai bach, ynddo fe. Felly ni jyst yn mynd i canolbwyntio ar y llenwad heddi. Felly ganache siocled gwyn yw e. Ca i jyst dweud, gyda'r crwst, ti wedi coginio fe gynta? Ydw, fi di, ti'n iawn Sian, wedi coginio fe am ryw 20 munud, gyda ychydig o ffa i gadw'r pwysau lawr, a wedyn tynnu reina. Digon syml yn dyfe, ie. Felly, fel ni'n gweud, mynd at y llenwad, a llenwad siocled gyda hifen a chydig o fenyn. Felly, yn y fowlen fan hyn, bowlen metal, mae siocled gwyn, 180 gram. Nawr te, os ych chi'n prynu barin, mae eisiau chi sicrhau bod chi'n torri hwnna'n fan, neu mae modd cael y pellets neu'r chocolate buttons in, sy'n rwyddach, ni moyn toddi'r siocled yn eitha rhwydd, dim bita, tra'n coginio. Fi gallu gweld ti nawr yn barod yn dechrau meddwl am hwnna. Na, mae eisiau 180 yn y fowlen, dim yn y fola eto, ty beth. Hynny dwbl, de. Felly, jyst dod â hwnna i'r berw, a mae rhaid ni sicrhau bod hwnna'n digon gynnes achos ni moyn toddi'r cyfan, dy fe. A 20 gram o fenyn yn mynd mewn hefyd. Felly, mae hwnna'n dechrau berwi nawr, a na gyd i ni'n mynd i fod yn neud nawr yw arllwys y cyfan dros y siocled a dechrau cymysgu'r cyfan. Nawr, dyma eisiau hwn i doddi. Nawr, os dim modd mynd yn anghywir o gwbl fan hyn nawr, jyst bod ni'n sicrhau bod y siocled yn toddi i gyd, a bod na pam yn gred bod y siocled yn o'r a bod y menyn yn o'r, bod ni ddim yn cynnesu e chwaith. Chi'n gwybod fi'n meddwl, ni moyn oeri'r cyfan lawr os mae'r hifen mor gynnes, ynddo fe. Ti'n moyn coginio fe, ti jyst yn moyn toddi fe? Toddi, ie. Fi'n neud yn swno bach fwy cymleth na bys eisiau, na gyd yw yw toddi'r siocled, ond chymod mae siocled gwyn yn gallu fod bach fwy lletwydd na'r siocled gyda siocled tywyll, achos mae yna fwy o lath a hifen yno fe, chymod, ynddo fe. Felly, os fi'n gweld bod hwnna yn hyfryd nawr fyna, a fi yn mynd i gael chi i flasu hwnna, achos mae hwn jyst yn neis fel mae i fod yn onest. Ac chdi am ei rowi am bita siocled gwyn, na ben i hun wedi cael bita hwn? Felly, nôl i'r darten nawr te. Fatha cwstad. Mae fel condensed milk. Ydy, meilus iawn, lyflu. O'n i'n hawdd yn plesio. Ti'n gael hwnna i ni? Felly, well ni orffen y darten nawr, a ni'n mynd i gadw ymlaen gyda'r mafon, felly mae hwn yn mynd i fod yn neis, rhyw llwy de ar bob un. Llwy, ti'n cael y blag. Pa'r becso, mae fwy yn dod nawr, rhaidwch ecso. Llwy de o'r jam yn mynd ar waelod, a gallwch chi defnyddio jam mefus hefyd yn mynd i weithio'n dda. Gwasgaru hwnna ar waelod y darten, a wedyn gorchuddio wedyn y cyfan gyda'r siocled gwyn. Nawr, gallwch chi ddefnyddio jwg, neu gallwch chi orllwys fel i fi mynd i wneud fan hyn nawr, wedi ymarfer bach yn fwy gyda'r rhain. A mae'r rhain rhaid seto yn yr oergell am rhyw hanner awr, na gyd maen nhw'n mynd i gymryd, hanner awr, a wedyn falle dod nhw allan o'r oergell wedyn, jyst i nhw gael dod i tymheredd y stafell, as mae e'n mynd i flasu yn hyfryd. Mae e mor syml yna, ond i ni gael gorffen gyda'r patrwn pert ar ben hwnna. I ni dy mafon ffres. Na gyd fi wedi wneud yw defnyddio fforc fan hyn mwyn cael y sydd, hidlo'r cyfan, fyna, a gwasgu'r sydd allan o'r mafon ffres. So di hwn yn broses wneud cyn setio yn yr oergell? Cyn, ie, wain, ie. So bod cymysgeg sydd ar fewn i gilydd? A wedyn, y gyd eisiau wneud yw'r ie, i fe gael seto wedyn, yw'r jyst un i ddoi y peth ffordd So ti moyn iddo fe fod yn fler fel petai? Ti moyn iddo fe rydeg trwy'r siocled, ie? Ydw, a neu patrwn pert wedyn, jyst gyda fforc, a jyst i ffwrlio fe o gwmpas ffordd wedyn, gyda cylleth
miniog neu te beth sydd â chi fanna, jyst i wneud patrwn pert, a wedyn wrth gwrs i weiniau gyda chydig o fafon ffres ar ôl i fe seto, a mae e'n mynd i ddisgwyl yn rhywbeth tebyg i ffordd na. hwnna'n mor pawb syml. yn mynd i fod yn hapus iawn, fi'n gobeithio. Wel, dwi'n meddwl hapus iawn pan mae'n ryw sleisan fach yn cyrraedd gornol yma'r bwrdd. Mae'n siŵr bod y sleisan mawr ar y ffordd. Ti'n meddwl be, ni sy'n meddwl, tro diwethaf ni fan hyn yn y gegin, oedd Alison Hugh di mercher a gweithio ni fod y pethau porffor, betis, pethau iachus, a heddi mae'r darllen yma. Beth ydych cael hynna ginio, di, a ti'n cael pwti wedyn, so ti'n cael hanner. O'n i wedi cael pethau porffor, dy'r aubergine. O, na fe, Ni wedi ti'n iawn. darllen. O, sy'n ni'n mynd am i ryw fwyty, dyna beth sy'n ni'n dewis. Beth da a rhywbeth drwg.